Proho Varivara, ithumwui sao kahoma sharwui pāngli horsangmida lei. Ngalung lanmikhavai, Proho nawui atungshongwui sokhami, zakmakatei lumashan khami tāshungmida, ithumwui ngalung khalanwui program chingri eina haophokta kupsang khavai somilu da Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Leikhayā ngathor church wui compound hili rākazip kahaiya ithum saikorawui tungli Varivarawui makhavāt sokhami tāshungmiranu. Zimiksho hila sokhamiya khamahaiya zimiksho ithum saikorali tāshungmiranu kaji hi hāngkhangaina. Arui hili shunkahai ngalung hi Pungpa Khunou Baptist Youth Society wui thotchan akha ngasāhaora. Hili kapikahai hi naothot naothot shokrada khaleibingnala mamalaila, awo ayi ngarābingna hithāda sāmisai chang kajiwui ningli athumna haititlaga thotna khangachei rāsālala, mirin chiva Varivarana khamina kajiwui thotchan chiwui lungli kapikahaiya ngalung hi Varivarana sokhamiya ngalungla ngasāranu kaji hi hāngkhangaina. Rāzang kahaiya churches bingwui eina, ithum ETNB wui kathānabing, pastor bing nathum saikorali sokhami atam pung ngasālākranu kaji hi hāngkhangaina. Prohowui rao Reverend Sangnaochung ina shunkahaiya ngalung hi Avāva Varivara, anaomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda ina ngalung hi sokhamina. Mangāwui himang thāda pāmihaoga. Pungpa Khunou Baptist Youth Society, ETNBA, chieina logo zangda lei, athumwui theme na, "You are the light of the world, 100 years anniversary, 1924 to 2024, 16 to 19 December 2024." Theme na, "Celebrating God's faithfulness through all generation." Flag hoist, Kuira K Arson. Flag dehoist, Kuira K Chunong. Stone unveiled by Reverend C Sangnaochung, Pastor BBC. Achingli speaker bing, Reverend C Sangnaochung, Local Pastor BBC, Kuira Mr. Yurthan, Secretary ETNBA, kakathumali K Mejai, Principal, Pilgrim School, fourthly Reverend R Raimi, Youth Secretary MBC, donated by late Katosang Keishing and family. Hi khanukvak hina former chairman bing kapihaida lei, side akhavakna arui arui executive committee sāda khaleibingwui aming kapihaida lei. Shunkahai ngalung hi Varivarawui ming tekmatek khavai ngasāranu. Pungpawui Baptist Youth Society shokrada khalei khanuithotbingnala khayākashi mida Varivarawui wungram, Varivarawui ming tekmatek khavai ngasāranu kaji hi hāngkhangaina. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen. Ithumwui leikashiya yaokahomali, yatui azak sāda, achāna ngalung lanmi kahaiwui vang, ithumna presentation kateokha mingaida leiya, chieina ojāna ithumwui presentation lo chikha khuimiranu. Khani chiva. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nali ningkasila, masotla, khayāla midalei. Bungpa Khunou Baptist Youth Society, nana phāshokmida, nana lingkāmida, Avā Varivara, nawui ming tekmatek khavai ngasāngasakmilu, kaji hi nali seihā sāya. Shunkahaiya ngalung hi, Avā Varivara, thot thotnala khayāshida, kapikahai hi mi khipānalakha katek kakai maleilākla, Avā Varivara, nawui ming tekmatek khavai ngasāngasakmilu da nali seihā sāya. Avā Varivara, ayarwui program hi kupsanghaokida, arui nawui khorumshim hili ithum zanguga, ithum saikorali sokhami atam pung ngasāngasakmilāklu da Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Proholi ningshilu, a phālāka, awui leikashi khangachei mavaimana. Prohona ngatangkhui kahaibing yangkashiwui eina kānkhui kahaibing Proholi solu. Yāmeilu. Yāmeise. Kachikathā ayā ngayā kapili siknaowa da mathāda mapikhui leila? Nathumna kapili or any problem leiakhava nathumna guide bingli inform sāmilu, athumna kashap sāmilākra. Kala ithumna mazatchaoranglaga, nawui pamda khalei yuivak, yāvak, khanukvak, mangāvak, ithumna rākazang, centenary hili rākazang sokhami ngasāranu da ithumna salam sāngarokse. Ama, sokhami ngasāranu program hili rāzangkahai nathum mi kachiva. Kala latluida, arui ngathor rāzangkahai ojā ngarā, ava avā ngarā, youth bing, kala yaolābing nathumli latluida, Jishu Khristawui mingli ringkaphā 100 years centenary Pungpa Khunou Baptist Youth Society wui vak eina welcome sāluishitda leiya. Ithumna zatda paimeikhavai ina program hi ngathorwui kasā eina chitheimika. Haokaphok laa hi KKL number 510. Haokaphok seihāna Pastor Abraham R Shimray, Shangshak Khullen Baptist Church. Exhortation na Reverend A.S. Hornganai, former pastor. Kachikat laa KKL number 131, lan ngashaimi usher, lan seihā sāmi Reverend Shangnaochung Chithung, local pastor, Pungpa Khunou. Masot laa kathum leida leiya, Siphi wui Pungpa Khunou Baptist Church wui eina, kala Phenge BYS wui eina, Horizon Team wui eina hithāda kathum leida leiya. Vareitui pāmi Phenge Baptist Church BYS Chairman, tuipongna Honoring the Past, Inspiring the Future. Matuimena Kuira Yarthan Machinao, Youth Secretary, ETNBA. Kakup laana KKL number 98. Kakup seihāna Kuira Abel Raising, Pastor Ningthi Baptist Church. Hithāda ithum zatda khavai sāsa. Arui choir pāshina atam rākhuimihaoranu. Masotla khayāla khuikhangayiya, reikhamataiya Kasā Akhava Proho Ishāvā Varivara. Pungpa Khunou Baptist Youth Society wui shongza nana 1924 wui eina haophoklaga 2024 rāshungda, nana yangrāmi, thanrāmida, nawui leikashi, nawui lukhamashan tāshungmida, ram hili kala church hili nana reisang ngasakta okthuirā ngasak kahai hiwui vang ningshiya. Aja ETNBA luiyamli leida khaleiya churches bingna ngarumda hikathā nitrei mayonrumda khalei hiwui alung hili, nawui sokhami atam ngasā ngasakmida, kachichā ramli hankhung chitharan ringkaphā atam ngasā ngasakmilu. Aja ngathor Proho nawui mangāli rālaga, ithumna nali masot chikatkida, nali khorumkida, kala nawui kharinga tui nganā ngarumkida apam hili rākazipluishit haira. Proho, program hili sharuk khuikida leida khalei saikorali Manglā Katharawui thānkhami yangmi chi leimikhavai vang, kala nana matuimikhavai vang, narao eina seihā sāya. Sokhami atam ngasā ngasakmida, Manglāwui kashak kazā kathok kachir samphanglaga, nawui kharinga church wui eina hānshokshapkhavai nana lumashanmilu. Ara ithumwui atam napāngmili horsangluishitli, nawui vang sāvaimilu da, Proho Jishu Khrista mingli ningkashi khami eina ngasoda seihā sāda kapona. Amen. Kachungkha ningshihaira, Pastor Abraham na seihā eina soro mikahaiwui vang. Aruiva exhortation hi Reverend A.S. Honangai, former pastor wui eina nganā ngarumsa. Bongpa Khunou Baptist Church kala BYS wui program committee bingli ningshiya, program li sangkhami vang. Ina khararnao sāda miwui ramli mazatngailākmana ara thālala program li sangkhami khareli, church li yaokahoma sāsāhaoda program sangkhami vang kachungkha ningshi. Kasaksan milu da, kathāda kasaksan siklam themne. Kha ina, i lairik tamlagawui khararchan eina haophokrale. Atam tarākha mazangkhavai sāsa, pungla rāvai. 1959, ara 1959 jiakha ara 2004 haiakha, zingkum 65 shi zathaira. Chi i phungyarli tamsai. Ram ngalei kha hiwui eina Madam Khaola Hungyo, iwui ojā sāsai. Kala Pungai Hungyo, iwui headmaster ne. Ila chiwui high school chiwui katamnao ne. Ishi kathum ngarumda zāthang zai. Ngatak ngatāda zāthangai. Thangkha, ishi kathum phāzāda leilaga, headmaster Ojā Pungai Hungyona, aja Imphal wui eina ithumwui ojā kharar, Ojā Rishang Keishing, a kālaga, Phungyar block level eina khararchan sāra, khaung khu 40, 50 wui hangva wungnaobing rākazipra, meeting sāra. Nala rānganālu da ili hānga. Iya katamnao sāda, chili khi rānganā, khi rānganā, kakhui darkar sānikhala da i phaningai. Kha headmaster Ojā Pungaina kathāda phaningda leikhala matheimane. Nala rānganālu cho jihaowa. I ngkai kajila mahāngmane, e kajila mahāngmane. Iwui headmaster sāhaoda, ngalāngda mangahānkāmane. Iwui ningli, chākha vāra, machākha kathāda imang naoshinao, imang kathāda zatrakhala kajila phaninglaga, e kajila ngkai kajila mahāngmane. Kha meeting chili i vāi. Block wui staff katongla zangra, high school wui faculty member katongla zang. Khaung 200, 500 wui mila, hangva wungnaobing katonga rāsārki kajine. Katonga kakazipde. Athumna table chowki khani, table kathum mathālāk eina ngarānmihai. Khangam khare officer bing pamkhavai. ithum saikorana bhap tāki kaji, bhap tāngasakngai akha china. Seat kathum, chowki kathum, table kathum, kachon hammet thailaga akhavābing pamranu da ngaranmihai. Da athum akhavābing, Ojā Rishangna thānda, chowki kathum, table kathum, athum kathumwui vang ngarankahai chi, athumna apamma. Akhana SDO pamra, Ojā Rishangna akhali pamra, akhapana SDO pamra, akhapana headmaster pamra. Ina iwui ningli ina phaninga. I, da Phungyar block level li chān ngazek kaji hi. Akui katongava Ojā Rishang leihaira, SDO Ojā Prongo leihaira, headmaster Ojā Pungai Hunglo. Mongpanao mang. Iwui khipāli mangna iya naoshinao. Nganimeithui chi i da leira, iya half pant nao sanglaga akazangda. I, Mongpanaobing mangna akui sālaga kathum chi seat chi akhuikahai. Headmaster na hāngra, Ojā Rishangna akha hāngra, asama SDO Ojā Prongona akha hāng, Ojā Rishangna thāda hāng. Khararchan chi chili akupkahaina. Asama khararchan khangazek chi kupkahaina. Awungabing, social worker bing rāda khalei katonga, ai, aja va Bongpa Khunou meeting da da hānga. Aja Bongpa Khunou meeting da. Akui kathum chiya ram ngalei hiwui mi kho. Aja Bongpa Khunouwui BYS bing, Baptist Youth Society bing chi challenge sākhangaina. Akui kathum chi ram ngalei hiwui Bongpa Khunou sir kho. Khararchan chili kuphaosa. Angayā, ishiwui local pastor na, ram ngalei hi Bongpa Khunouli Varivarana somilāka kaji kachungkha hānga, somilāka, mashunglāka. Ram hili sokhami kapai maningmana. Kha hi haklāk kahai kha maningmana. Thālala ina phaninglaga, ina khararchan hi hāngvāki kaji marakhali phaningakha Khongjaiwui, Khongjaina kahāng akha lei. Bible ki Peter ti phei, Tangkhul ki Peter ti phatte. Bible Peter mathāi ji, Tangkhul Peter mamathāmana ji. Ya, iwui khararchan hi kha hāngvākha yarina, o, kharewui Bongpa Khunouwui mibing mathālamo, ajawui Bongpa Khunouwui mibing mamathāmala da khuipāshina da ngachee. Kharewui Bongpa Khunouwui ishāva ishāvā ngarā, āwo āyibing, Varewui kahāng nganai. Varewui kahāng nganāda, Varewui sokhami samphanglāka. Aruihon church kachiva, khikha khikha church lala, Vareshiwui meeting phungmilu jiakha, meeting phunglaga, pheisā kha samphang khavai, tongkhui khavai, target sāsera. Meeting pheisā masamphangmarākha, tanarmarākha, maphungmara kajina. Kha Bongpa Khunouwui, kha hiwui, kharewui, ishāwo ishāyi ngarā, ishāva ishāvā ngarā, chiwui ning tarākha maleimana. Chiwui ning tarākha maleimana da kathei chi kathā khala jiakha, Vareshiwui meeting kayākha aramna free eina phungmi khala kaji ina mahānglala nathum tarākhanava kashāla shāda leira, katheila theida leira. Chungkhamei katheila mathei phaphala malapai. Aja ayarwui eina rāda khalei, hili rāda khalei hi delegate bingwui chili ina rarmeikap kajila sālapai da phaninga. Chieina kashok kazangla, ara ithum khararnao sāda malaizar haida kaji me, chi maningakha ina chungmeida katheila theida leira da phaninga. Free na tarākha phungmihaira te. Association wui kazip kayākha ashina free eina phungmihaira. Ina hili pastor sālaga ETNBA Women Society nala Ili yang eina rekrek kahaina. Ishi ETNBA women wui conference hili sāra. Aramna free eina phungmi khavai na ngazeklu jida, ishi ira thatharli ne. Ishi church pheisā maleimana. Pheisāwui position ina theoda, ishi maphungramra jina. ETNBA wui women councillor bingna ili yang eina, na aramli mathāda ngazek phungra jida. Ila Imphal tālaga, Ojā Rishang, kala awui naomayara, Ojā Victor Keishingla, tā ngazekda, ngazek zekda naoda, mayāmida, ETNBA wui, women wui conference li mi 700, 800 kharā chi, iwui atamla free eina phungmi papammi. Hithāda kharewui, Pongpa Khunokwui khararnaobing, Vareshiwui meeting va pheisā khuipairala, phungsā jiakha phungmiki kajina. Hili achā ngasakra, ama ngasakra, phasāwui kashak kazāla hili tho ngasakra, manglāwui kashak kazāla hili thokhui ngasakki kajina, kajiwui ning lei. Chikathā ning khaleiwui vang eina, Varivarana pen, kapen khalei, ningyāng khaung khalei vang, ram ngalei hili kathem thangkhamei tarākha shok khangasaka, Varewui sokhami kachungkha samphanga. Athang ina Phungyar level li meeting kasā chi, akui kathum chiya ram ngalei hiwui mina. Khu khangatei 40, 50 kharābingva thāda anganālaga ungkahaina. Chieina yaruinala, oh, hiya ajawui meeting hiya ngateisak eina Pongpa Khunokwui meeting kathā mida hānga. Varivarana somida ram ngalei hili mi kachungkhali akui sāngasaka ithumna theiya. Ithumwui ishāni Philala Hungyolong hi ina kaphaning, Manipurwui ngachaili shanaona Manipur kānshoklaga ayarli training kakhui hi Meitei shanao eina tangda mashokrangsai. Ishāni Philala Hungyo athum ana kharera da phaninga. Achon Siningla Keishing. Arui rāda khalei delegate bing 1942 wui khararchan hāngsi ya, ei, mashamna. Ava chiliva ngalānao akha sāda pastor sāzatda khaleina. 1942. Ithumna mapharārang, ava ram ngalei hili pastor sāda lei. School ojā sāda lei. Kayākha advance sālei. Yaruili theikhui ngasak khangai pāna. Ithumna mapharāranglaga ngalānao akha sāda pastor sākazat mapaimana. Ojā sā, school li ojā sāda khalei. Manipur State wui MLA la, shanao ngachaili athumna khare papami. Chilangmeida Achon Paisho Lalong, Tangkhul shanao ngachaili First Lady Officer na da hāngpai. Mapai. Ram ngalei hiwui mina. Madam Khuahola Hungyo, Tangkhul shanao ngachaili MABT khuikhare athumli. Police line jiakha Ojā Withingna Tangkhul ngachaili SP sākhare maningla. Chi kachiwui mi do, ram ngalei hiwui mi sāra. Ina aming mapankharar ram ngalei hiwui eina shanao mayarnao kathem kachungkha shoki. Varena somi. Varena sokhami hi akui ngasak khangasak hi maram maleida akui masāngasakmana. Ishāwo ishā, ishāyi ngarā kathāda okthuisākhala da phaningngasakngai. Ishāva ishāvā ngarābing kathāda okthuisākhala, kathāda ringsā kaji hi ajawui khanuithot, Pongpa Khunokwui Baptist Church wui BYS Youth Society bing phaningngasakngai. Ojā Rishang Keishing, Manipur State wui MLA chirangkha kasā, kayākha term kayākha sā, Chief Minister term kayākha sā, India wui MP kayākha shi sā. Yur khangatei mayangnaobingnala masamphang kharar award Ojā Rishanglongna samphangda khalei. Awui kathemnala maningmalapai. Awui sākathainala maningmalapai. Kha ram ngalei hiwui ishāvā ishāvā ngarā, avā ayibingwui khamathā seihā kasā, shitkasang manga eina naongarā ara azāli sokhamida paida i shānkhui. Chiwui vang eina, aja BYS sāda khalei church wui khanuithot yaron ngalābing, nathumli challenge sāngai. Ithum akui sāki mi kayākha shokrada lei. Varewui kahāng shiyan chikan mamayonakha ithum akhamei sāhaora dei. Kharewui ithumwui alungli akui sāda chiyākha ringrākahai sokhami chi mashimān ngasaksa, aja khanuithotbing. Nathumna Vareli ngacheeda, awui shiyan chikan mayonda okthuida leiakha mashoilākla. Ithumwui naongarā, ara azābing, khareli Pongpa Khunnowui member bingna awon khawon thāda, athei khamathei thāda matheilākra, wonluilākra da shitsanga. Chiwui vang eina shokrada khalei khanuithotbingli ina challenge sāngai papa. Ishāwo ishāyi ngarāna kathāda nathumli ringchitheira, nathumli kathāda okthuida ringchitheira khala kaji yanglaga, athumna ringda khalei, okthuida khalei mirin chi kahaoda ithumla athumwui tamkhuida Vareli nganaida leiakha mashoilākla. Shokrada khalei ithumwui naongarā ara azābing awon thāda shokwonra, athei thāda shokmatheira da tuikhur akha khani hānglaga tanghaoga, atam makhaleiwui vang sāngda makhuilaga ningshire. Kachungkha ningshire Reverend A.S. Honangai, ana aman kasaka tui eina ithumli katommi kahaiwui vang. Varivarana nali somida okkapai mirin kala nana kazat kakar kachivali sokhami samkaphanga mi akha ngasāranu, nawui shimkhur, nawui khongnai, nawui ramnaona sokhami ngasāranu da hāngngaiye. Kala nana lingsangmi kahai athei hi Pungpa Khunaoli kharshoklākda leiye. Aruiva ithum lan kachigat hi, laa hi, KKR number 131 hi sāngarumsa, kala usher na rāngashaimiranu, kala lanwui seihā sāmi hi Reverend Shaonaochung Chithung, local pastor, ana rākhuimihaoranu. Seihā sāsei. Mikumowui mirin singkhamiya Kasā Akhava Varivara, ithumwui mirinli nawui sokhami samphangsakmida, ringkhavai, ngayinkhavai, zākhavai, mangkhavai, sinā lupā lanla nana ithumli ngarumsangmida, Kasā Akhava Varivara, nawui mibingli aja rāshungda nana ngasorākhami, thānrākhami chivang nali ningshiya, nali masotmida leiya. Varivara, Pungpa Khunou Baptist Youth Society wui zingkum shākha kakā nitrei hili rāzangkahai ithum saikoranala, Avā Varivara, kachichāwui khalei offering mida leiya. Sinā lupā lan hi nana somilu, mida khaleiya mi kachivawui tunglila nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilāklu da seihā kasāna. Avā Varivara, sokhami lan ngasāngasakmilāklu da seihā sāya. Hiwui vang seba sāmikahaiya athumwui tunglila nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilāklu da Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ishi usher bingli kachungkha ningshire, Varivarana somiranu. Kala ishi local pastor lila kachungkha ningshire, sokhami eina lanwui vang somiro mikahaiwui vang. Aruiva masot laa special number hi kathum leida leiya. Firstly, Pungpao Khanao Baptist Church wui Siphi bingna sāmira, kakhaneli Phange BYS bingna sāmira, kakathumli Horizon team na sāmira, nathumna mathang mathang rākhuikāmihaolu. Sunday school senior pashina. Arui first wui china junior na, hina senior na. Hi phangā BYS maningmana, Pungma Khunaowui Sunday school senior na kajipa chi declare sākhamina. Ada moderator na khayonna chi. Aja ishiwui theme li Celebrating God's Faithfulness Throughout the, chang, hili ngasunpailāk kahaiya laa kacham akha leihaoda, sākhui ngalānglaga thāda masotmingaina haoda. Zingkum 100 kākahai kaji hi manganuithura rarhaira kajina. Chieina ithumla khararlā sāra da khararlā phā kajina. Horizon team pashiwui level eina yangsi kaja, ithum maikashi team ngasao pashina. Chieina sāpaida leilaga tangda ithumwui village level eina yangmilu, nganāmilu, akhana chi chiwui eina shomilu. Kasuirak eina sākakhuina, kha laawui kakhalat chi yanglaga masotmingailāk haoda, kacham alaa hi ithum saikorali masotmingarumngaiya da ithumna katot sisi ngarānkakhuina, meeting mapung phāmeiranu kajiwui mayut eina ningshihaira. Jishu Khrista ali ningkashila masotmirumsa. Hallelujah, hallelujah. Masochikali O Varena li, ningkangkada lei chimeiranu. Arui ishina sāki kaji laa hina khamakanga shimphunga Jishu Khrista lāka jina, ithum saikorana seihā kasā eina nganāngarumsa. Arui Pungpao Khanao Baptist Church wui CV bingna, naoshinaobingna choreography sāmikahai hi Pungpaliva athum hi naoshinaoli machinmakho, youth, athum hi youth ne Pungpaowui. Athumna chonthangwui eina centenary wui vang da ot kasā awon kapong hi athumna sāser jine. Chieina ma'am na thānlaga athum sakchangda ot sā jine. Chieina ma'am lila kachungkha ningshiye, kala awui azingli CV binglila kachungkha ningshiye, Varivarana makhavā sokhami tāshungmiranu, kala Phenge BYS binglila kachungkha ningshiye, nashi Pastor na thānlaga hithāda laa rāsākhami chi, ithumna nganākhuilaga sokhami samphanglākda leikho, kala ishi Horizon team lila kachungkha ningshiye, nathumwui laa sākathei hi Varivarana mikahai talent lāke, chieina nathumna zatvāki kaji mirin chilila Varivarali laakhon, nathumwui laakhon eina masotmida, atam kachida masotmichinglu kaji chi hāngngaida leiye. Aruiva ithum hi Varivarawui tui nganāngarum khavai sāse, chi matāchaoranglaga Vare tui pāmi hi Phenge Baptist Church BYS Chairman, Kala ajawui tuipong hina Honoring the Past, Inspiring the Future kajiwui hi, Kuira Yarthan Machinao, Youth Secretary ETNBA, ana rāmatuimira, chieina nathumna maron maronda kachichāwui atam rākhuimihaoranu. Arui ngathor matuimiwui Bible tuipam hi Timothy chithiwui eina ina pāshokmika. Khare Timothy kapi kasang 5 tuizā 1 eina 2. 1 Timothy chapter 5 verses 1 and 2. Rarkhameiya mili makaharlu, kha navāli kapo thāda hānglu. Nganuikhameibingli nachinā ngarā thāda phaninglu. Rarkhamei shanaobingli nashāva thāda, kala nganuikhamei shanaobingli nazarva thāda ning kathar eina phaninglu. Pāshok kahai manga eina ithum saikorali Varivarāwui sokhami sāranu. Okathuili, okathuili, kashāngabingli malangso khavai, kala kachangkhat makhaninga lanli machihān khavai, kha ot saikora ithumli ringphā khavai, mavātla khami Vareli chihān khavai machinlu, kasā kasā sāsa. Varivarā, arui pung atam hitharan nili kasik kayākhawui lungli nana khi matuimira khala da nganā khavai apam hili rāhaira. Phasāwui kachot kayākha, apong kayākha eina ithumli kasui rāsālala, nana ngachonmida, nana matuingasakkhangai, kala nana shākhuingasakkhangai mi kachivawui wuklungli, ningli, nawui kazingramwui pangshap, kazingramwui thangkhamei phap katā sangmilāklu da Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Khristawui mingli ina khayāshi phalungki kaji Pungba Khunou Baptist Church wui yaokahoma, kala Board of Deacon, Deaconess, kala 100 years centenary wui convener, kala awui colleagues bing, BYS wui chairman kala secretary kathāna saikorali, kala member hili marākazipla apam ngateiteida leida khalei Pungba Khunou Baptist Youth Society wui member saikorali ringkaphā salam, kala khayākashila chuilāk eina midalei, kala rāzangkahaiya ojā ngarā, ina khayāshi phalungki kaji ojā ngarā kachungkha zangdalei. ETNBA Executive Secretary, Pastor bing, kala Pungba hiwui eina, local hiwui eina, ina khayāshiki kaji ojā kachungkha zangdaleiya, yorlābingwui einala kachungkha zangdaleiya. Rāzangkahai saikorali, church wui delegates bing, nathum saikorali, center li pamda khalei, kala youth saikorawui mathun sāda masotmidalei, khayākashila midalei, kala ningkashila midalei. Yorlābingna ishāva ngarā, ishāyi ngarā, ishāwo ngarāli masotmi ngarumra kala athumwui pheichon ungyangra da ungkahai yorlāwui naongarā, kala gahar ngarā nathum saikoralila, centenary wui sokhami samphanglākranu. Ngathor pung atam chang hili topic na mihaida khalei, ili mi matuingasakkhangai, Honoring the Past, Inspiring the Future jipa hi, hi ishi youth secretary na kathāda matuira khala kajipa hiliva sikhaida thakta kuphaosi chipharar kajipa hina kachungmeilapaiya. Thālala, ila atam kasāngsāng mamatui kashaimana, kashikha tuipong hi khilāk khala kajipa chi, tuipong hili ithumli khi matuimida leikhala, Varivarana ithumli khi matuimida leikhala kajipa chi machukngarumsa. Ngathor program hili sharuk khuingarumkahai, Bible pāme, masot laa sākahai, sound system na kakhina khala, Ojā Leishiwui team la, laa chākha mathāda sākahai chila mathākhak china. Ithumla mathāhaonika da phaning kasāna. Laa sātheinaiya, ishi choir, ishiwui music team lila. Ayala hānghaira, meeting hi nashiwui vang eina, kala CP bingwui vang eina, naoshinao perform sāda khalei athumbingwui vang eina, kala arui ngathor phange BYS na laa sāda khalei. Kachangkhat meeting hi laa kasābingwui eina lumlākda lei kaji iwui einava chithāda shānkhuiya. Kachungkha ningshiya. Ithumna khararnaobingli khayā khiwui vang eina shiki kaji, khiwui vang eina ithumna khayā shiki kaji to, kala khayā shira, kala khayā shingayi khala kaji chi, iphungpānao akha sāda, kala Tangkhul zingsho luiramwui mi akha sāda, hāngsi chi shānkhavai maleimana, kachungkha lei. Chiwui ngachaili na machuk machuklaga, phungpāwui khararnaobingna athumli khayā shingayi phalunga kaji china point akha khani thāda hānghaida lei. Ishi phungpāwui khararnaobingna Khrista kharinga kapangkhuiya. Khare sāda athumna okathui ringkaphā, okathuiwui lumshilao shimlui hiya ya makapangkhuila, Varivara kharinga Khrista kajipa chi kapangkhuiya. Chiwui vang eina athumli khayā shingayilāk. Chiwui vang eina athumli ithum masotmingayi. Athumna kapangkakhui chiwui vang eina ngashan sāsak eina ithum hānga. Phungpā ngalānao hi ngalā mamathāsāla phungpāna jiakha thāda khuingai. Mirin ringphāda leira da. Kala thāda ani awona thāda iwui mirin hi thāda semmihaora da ithum chithāda ngashan sāsak eina ngazek. Kachangchangda chi ngazek ko. Athumbingwui kachot kachāng khangkhami, athumbingna Varivarali kapangkakhui mang maningla, athumwui seihā, athumwui seihā, aja ithumwui seihā, imang sāhaora jiakha, imang phazāhaora jiakhava, hithālaga phakazā seihā chi thālaga phazāhao. Yarui phazāra jiakha, oh, katongkha khunsanglaga seihā sāda lei. Kala chimang maningla, kateokha seihā kasā, kateokha sāngkhaleoda, khamatui, pastor seihā kasā sāngnaiya, ishāwo seihā kasā sāngnaiya, ishāyi. Kha ishi phungpāwui khararnaobing seihā kasā ningchānglāk eina, kala seihā kasā ka mirin kahaolāk eina khararnaobing hithāda ringsāhaida da iva shānkhuiya. Kala kakathumali athumwui shitkasang, kathai kachāmna, kachām khangaina, atam chitharan chili Vareshi akha kasā hi khayā kakā ot maning. Iramwui context eina hāngsa jiakha, iramwui history pāakha, katongkhana manashilaga, zei kharotlaga, Vareshi haokaphokna. Atam chitharan chili khararnaobingna athumwui shitkasang singtitlaga, kharinga Varivara chi singtitlaga, athumna seihā kasā kala athumwui shitkasang khamarar chiwui vang eina aja hiwui stage kharāna da, kala phungpāna hiyākha mai khayā samkaphangna kaji chi iva chithāda shānkhuiya. Kala athumwui kakhāng, athumwui chikhami, kala athumwui pheom, Vareshi akhawui acham, Vareshi akhawui acham chiwui lungli akha eina akha pheokhami, chikhami, athumwuili chiwui matik makun leihaowaida da, leida leira da i shānkhuiya. Kala athumwui thaona kaphā, athang ishi exhortation matuimikahai ojānala hānghaira. Athumwui thaona kaphā ithum ETNBA wui history li kachungkha kapihaida lei. Phungpāna, phungpā khunaona hi sāmihaira, hi sāmihaida lei kaji thaona sāngairareo eina chikatmingairareo eina chikatmikahai. Zingsho luiramli kala Tangkhulli phāwuimikahai khararchan ina kachungkha thei, athumwui thaona khamathā, kala athumwui saikhalam ina kachungkha thei. Kala ina athumli ina attract kasā, ina admire kasā, athumwui vision kala athumwui mission chi ina attract sāi. Phungpāwui khararnaobingwui thotchan chi teomeikha ina yanglaga, athumwui vision kala athumwui mission chi ina admire sānai. Khararnaobingna machukvākahai, kala atam chitharan chili athumna otram ngathāmikahai. BYS youth athang khararnaobingna hānghaira, CE da leikasā Youth Endeavours da. Atam chitharan chili athumwui platform eina mi kachungkha kazingram thanvāhaira. Kala kachungkhala thanvāphara. Admire masāngayi do. Sāngayi. Youth wui platform chiwui eina. Imang mashapmana, sai ithum kharuk khuilaga Christian Endeavours hi semsa da, chiwui eina kazingram kachungkha thanvāhaira. Kala kachungkhala thanvāphara. Admire sānai, kahaonai. Atam akhali, iram alangla, Thingphun Luivāt hi kathāda sāra khala kaji matheithumada, alangla chāmlāk eina kashon shailaga ringkasā atamli, Bungpawui mibingna Phungyarli lairik rātamlaga, Thingphun Luivāt hi hi atam hili luimeisālu, hi atamli mamachihaolu da rāhāng chieina, chiwui eina ringphāphoka da hānga. Ai, zakashila kakhane lei. Harva akhon mashāpaimana da. Ojā Stunlongwui atam chi. Harva akhon mashāpaimana. Akhashi khonglihaoda kakhane apa chiva maleisāthumana da. Chiwui khararchanla lei. Khamathāla kachungkha lei, zakashila lei papam. Da machuklaga. Da kachungkha leilaga mamishailāka kachi thāphalungra da. Maningmala. Leishilāk eina iram khararnaobingna hili rāra chieina, iramva Bungpana chithāmida da khararnaobingna hāngmikahai lei. Ina hāngshokngaina haida chi hāngshok chiksāna. Kala athumwui sincere, athumwui ningkathar. Athumwui ningkathar chi atamli athumwui akha eina akha khokkha kasā, kala athumwui service, kala athumwui sacrifice. Service mang maningla athum sacrifice chikat khamila ngasolaga athumna sāmikahai chi ithum khayāshing. Ishi Bungpana service mikahai, Bungpa mangli matangmana, Raizan mangli matangmana, Phungyar vāshungda, Tangkhul katonga vāshungda, India kashungda, ishi Bungpawui eina, ram hiwui eina, India chirikha billion population hili service mikahai lei. Ningkatharwui vang eina, khokkha kasā chiwui vang eina, kala otram ngathākhami chili chikat khamila zanghaida, aja thot hili, i otram ngathāngaiya, yaruili otram ngathāngai kaji mi kachungkha lei, kha i yarui vang chikatmika kaji maleimana. Yaruili chikatmika da atuivali hānglaga iwui oijababa. Akha katong, kateokha tongkhavai leihaira jiakha iwui shimkhur, i kaji ungkapihaolaga otram ngathāda khalei shimkhur kachungkha lei, miphu kachungkha leida lei. Kha ishi Bungpawui khararnaobing chi mathāsāmana. Otram ngathākhami chili chikat khami sacrifice kasāla zanglaga otram ngathāhaisai. Chiwui vang eina ithumna athumli khayāshingayi. Kala ithumna athumli masotmingayi. Ithum hanungluishitsa, Bible na Old Testament atamli Israelnaobingna Varivarali khangachida, Varivarawui kahāng nganāda, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, Joshua vāshungda, athumna Urwui eina Canaan vāshungda ringrākahai chili, khararnaobingna hāngkahai nganātitlaga, shurlaga, zatmamanlaga, kachot kachāng kayākha kakhangwui lungli, athumna khararnaobing china Canaanli thanzanga. Canaanli vāpam chieina ringphāna haida, shangla kaikazam hao, wungnaola awungala ngayarkhai hao. Kala chiwui sāman chi kathā khala jiakha raopamli thanvāhaoda. Sip kasā kachot kachāng khāngda khalei khararnaobingna Canaanli thanzanga. Canaanli ringphālāk eina pamda khaleibing china naongarābing chi kali thanvā kato? Babylonli rao. Bible li kapisanghaida lei. O Zionwui naongalāvabing, miwui rao sāhaora, kala miwui rao sāthuiserhaora. Miwui azingli vāokthuihaora. Chili zangser kahaina. Rao akha kaji hiya, atam chitharan chili Old Testament marān kapimibing hina, chiwui context chiwui athishurda rao da kapi kasangda, value maleilui chi. Iwui naona da hiyākha leikashi, mi akhawui miktāliva value kateokhala malei chi. Mi akhawui, iwui naomayara, iwui vang maleishina chi. Kala mi akhawui vangva value maleiphut kachi naova sāthuihaora. O Zionwui naongalāva, naomayara. Israelli, Canaanli ringphālāk eina thanpamda khalei khararnaobing china, khararnao masātheithuda, Babylonli kasip sāda, aya ishi ojānala mention sāhaira. Thotchanli mashoklākrang kachi, okathuiwui thotchan hiyākha kapilala, avavavana naongalāva, naomayara hāngshaihaowa kachi, thotli, thotchanli makhala Israelwuiliva leihaowa. Khararnaobingna khararnao masākatheina. Iwui khararnaobing thuikahaibingli khayāshi khavai kachungkha lei. Aja nawui position hi eina, after 100 years wui thili, thotbing china, ya, ishāwowui kahāng makhanganaowui vang eina, ishāvāwui Vareshi masākatheiwui vang eina, aja i hiyākha sip kasāna, hiyākha kachotna da. Babylonli naongarābingna ringda khalei akhon, aja ithumwui thot hili mashoksānikhala matheimana. Khararnao masātheiakha, ajawui thot hili leida khalei yaron ngalābing, yaron ngalā masātheiakha, ithum naongarābing, ithumwui arngarābingna, ya, ishāwo, kathāda ringsāhaokhala, kathāda ringsā jikhala, ili hikathā apamli rāokthui khangasak kachi. Tangkhulli Israel thāda raopamli vaoki kachi stage leida lei, chiwui period li kaikha pamda lei. Kaikhava raopamli ringkashi kachot, awo ayibingwui ringkashi kahāng makhanganā chiwui manga eina ringshilāk eina raopamli pamda khalei leida lei. Babylonwui eina ningkhangatei ithumwui Varivara chiva leikashiya Varivarana. Kala ana kashi hāngkahai hiva makailākmana. Kala awuili leikashi katang mavaimana jihaoda, raopamwui eina Babylonwui, raopamwui eina Israelnaobingna ningkhangatei chapda khalei akhon shāmihaoda, raopamwui eina mathang mathang ningkhān khavai samphangda khalei mirinla ringpapamda lei ishi Tangkhulnao. Kachotlāk eina leisai, atam akhali ashi, aja teomei, teomeikha ringphāshokda lei kachi mirinla leipapamda lei. Ringphālāk eina leisai, ara hithāhaira kachila leipapamda lei. Raopamli vāzang kahai, raopamwui eina hanshok kahai mirin Tangkhulli thāda leida lei. Aja rāzang kahaiya shitkasang khangarumbing, ithum khayāshi, aja ithumna awo ayi ngarābingli, aya ishiwui speaker eina arui ngathorwui exhortation hānghaira. Bungpawui khararnaobing, khayāshi ngayilāk kahai, masotmi ngayilāk kahai mirin ringsai. Athumwui sacrifice wui vang eina, athumwui vang eina Varivarana somida apong kachungkha eina ringphāngasaklaga, hei, hiwui eina chuimei kala khayākameida naongarābingli kachipam ngasakda leika, chiwui mirin chili ringda leika, malai chang malaihaoda politics okathuili kala Tangkhul politics amik marakranglaga amik rakhai ramna ishi Bungpa hi. Timothywui lairikli kahāng thāda, ei, ithum Varivarava chili machihānla, kala mirin hi ara ringphālāk eina ringda khaleili, Israelnaobingna Canaanli pamlaga ringphālāk eina ringlaga, athumna kathāda raopamli vāhaokhala kachi chi matailāk eina Varivara chili machihānla, athum lan kasingapa chili mashitkhuihaowa. Next generation semkhavai, ringphāmeikhavai jihaoda, kala khutlai kaping kapang, rai kaping kapangpa chili ngasotnao sāthuihaoda. Hiwui vang eina athumna raoli vākahai chi. Varivara chili, ya Varivara, nana ili thanmihaira, iwui naolila, iwui arali, ara zāvāshungda thanmifalo kajipa hi malailaga, iramva, ishiva shimlui kat maleila, government post akha namphuina nomkhuira. Pheisā kasingbingli ngasotnao vāsālaga, miwui ina masamphang kharan, mina samphang kharan, vāngapaikhuilaga, shimlui ungmathui kasang eina, Varivarawui malung khavāt chi chili katāna. Groupism sālaga, ishi, ashi, namshong namzanglaga, okthui chieina, Varivarana malung khavāt tāshungmihaoda, raopamli thanvai. Kachot kachāng khānglaga apamma. Aja ithumbing, rāzangkahai ithumbing, Varivarawui kahāng nganāakha, Varivarana sāngasakkhangai mirin chi ringakha, hey, thot akhali, ya, ishāwona hi sākasāwui vang, ishāvāna hi kasāwui vang, ina hi masot khamina, ithum masot khamina kaji hāngsāra maningla, ya, ishāwona, ishāyina, ishāvana, ishāvāna hikathā kasāwui vang, ithum aja hiyākha kachotna kaji mirinli ringsāra khala? Ithum ichichāwui wuklungli machuk yanglaga, hey, centenary kharā eina, founder khangapai eina, oh, leadership khangapai eina, centenary celebration kasāpa maningla ithum kai kazam kahai kachungkha leidalei. Ina ishāwoli marakhali hānghāng chi, ishāwona chi, chi, chi da kahāng chieina, ishāwo china khamataiya maningmana. Ngalungli kapikahai, church wui record li kapikahai china khamataiya maningmana. Kha nana khamathā kasāwui vang ina sokhami samphangdalei, china khamataiyana. Ithum chiwui message chi, Varivarana, Varivarali ngacheeda leiakha, Varivarali ngavapda leiakha, hey, Varivarava makhangavap, makhangapata, Varivara kho ngashit kahai chi makailākmana. Thotwui Timothyli kahāng thāda, ishi Bible pāmeina pāshok kahai chithāda, Timothy, na huikhamei Khrista kaji akha theikazak kazak kahaiya mi akha sāhaoda, khararnaobingli matung makānlaga mamatui phaphalu, khayāshilu. Athumna kachot kachāng kachungkha khangarā kahai, sip kasā kayākha khangarālaga, Old Testament Torah li kapikahai mayonlaga leida khaleina. Nana khanuithot akha sāda, henda athumli tui kayākha thangmeihaowada, kayākha vāshunghaowada, athumli henda makhararlaga matam chitheialu, khayāshilu kaji chi. Leikashiya youth bing, nature eina ithum hi yangla leiya. Maiwon khamathā, khamathāla ithumli zakyui kha, zakmai khamathāla ithumwuili leiya. Kala appetite chi kala zālala manglala ithum hi thāda digest sāshonna. Pangshap chi katang mavaimana. Hi khuiphunglaga ithum youth sāsa. Khrista chi chi khuisanglaga youth sāsa. Chithākha nawui youth hi kakhalat leilākra. Zakmai mathālaga Khrista makhuisangthuda maishihaoki kaji, future li maishiki kaji, chapngachāki kaji, samphangki kaji kachungkha leidalei. Zāda mangda kathom makhangavai, chithāhaoda zāpapa mangpapa chieina mirin shaishiki kaji, kala chikhurli pamda khalei youth kachungkha leidalei. Pinghaowa panghaowada Khrista mazang chieina khongnai ningraklāk eina, nali khongnai kasā ningraklāk eina khongnai ringda khalei kachungkha leidalei. Khipān rampān, nawui vang eina, nawui yang khalei chiwui vang eina maringphāla ningraklāk eina pamda khalei kachungkha leida lei. Chikathā youth sālaga maringasa. Khararnaobingli khayāshi theilāk eina khayāshisa. Mangāli leida khalei khanuithotbingwui vang, kala nawui vang, future chiwui vang khamathā haimikhavai mirin avava, chikathā mirin chi ringkhavai sāsa chi, Khrista kharingpa chi kapangkhuilaga ringkhavai sāsa chiwui message chi haimisa chi saikorali chi ngaina. Amen. Kachungkha ningshihaira, Ojā Yurthan Machinaoli, ana tuipong, Honoring the Past, Inspiring the Future hi mathālāk eina mikhaimilaga, ithum nganākhuikahai, ithumnala sokhami samphanglākda leira kaji chi shitsanga, kala nawui tunglila, nawui shimkhur tunglila Varewui makhavāt sokhami chi tāshungmichingranu. Kala arui ngathor rāzangkahai nathum kachivalila kachungkha ningshiya, nathumwui rākazang mangā eina arui ngathorwui service hi mapung kaphā mathālāk eina ithumna sokhami samkaphangna. Aruiva ithum makup chaoranglaga arui ngathor offering samkaphang hi 16,115 hi samphangda leiya. Kala arui ngashunlila program leiluishitda lei, nathumna arui ngathor hithāda kharā thāda nathumnala rāmiluishitlu da request sāluishitda leiya. Aruiva kakup laana KKL number 98. Kakup seihāna Kuira Abel Raising, Pastor, Ningthi Baptist Church. Hello, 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 hello. Ithum saikorana kuimshungda, hunakha ithumwui kasā Akhava Vare chili seihā sāsa. Masotla khayāla mikhangaiya kazing lei kasā Akhava Vare, namingli ningshila mararmana. Mikumo ithumwui khangazan kayākha leisālala, Varewui leikashi lukhamashan atam kachida mahailākla ithumli tāshungmichinga, chiwui vang Vare nali kachungkha ningshi. Aja Pungba Khunou Baptist Church wui PYS Vare nana thānmida, Nana phungrāmi kahai athumwui kachot kayākha leisālala Varena khāngachonmilaga, Varena nganaorāmi kahai ningshila mararmana. Zingkum shākha kakashungwui nitrei hi Vare pungvāli leida khalei mibing mang machila ramkhongnaibing ithum kachivana ngarumlaga chiwui masot ningkashi Vareli sokhamiwui program ithum singkadalei. Ithum kachivali Varewui makhavāta sokhami tāshungmilu. Khamasaiya wuklung eina kharā, khamasai wuklung eina mahanungsakhaila, kha nitrei hi rākazang mi kachivali sokhami samphangkhuilaga hankhunga atam sāngasakmilu da chiyākha phaningda seihā sāya. Aya zimiksho eina Varena thānmida, ithumwui kasā sākhavā saikora chingri eina kupsang ngasak maman Varena thānrāmi. Zimiksho hiwui khare khokharum Varena ithumli samphang ngasakda, haokaphok eina Varena ringphālāk eina thānmida haophoklaga kakup rāshungchaoda Varena thānrāmi kahai chiwui vang Varena nali kachungkha ningshi. Matailāk eina program hiwui alungli sharuk khuimi kahai saikora Varena nana somilu. Apong ngatei ngateida sharuk khuimi kahaiya manglā kachivali Varena lumashanmida sokhami samphangkhuiya atam sāngasakmilu. Arui atam tharan matuimida ithumli Vare Honouring the Past, Inspiring the Future kajiwui apongli, apong kachungkha eina, matailāk eina ithumli tammihaira, tammi kahai saikora chiwui vangla ningshi, awui tunglila Varewui makhavāta sokhami tāshungmilu. Nganākhui kahai ithum kachiva, Vare nganākakhui mang eina mavaila, otsak eina ringshap khavai ithumlila kasomilu da chiwui vang phaningda seihā sādalei. Ningshihaira ithumwui program saikora hi Varena haophokta chingri eina kupsang ngasak kahai chiwui vang. Ara ithumwui program saikora hi kupsanghaoda ithum apam hiwui eina ngathānhaora. Ithumli chingri eina chomilu da saikora hiwui vang Jishu mingli seihā kasāna, nawui mingna mashimānda raimeikap ranu. Amen.